kisa ke haino hai corona ni wanajaknai bangi tongo tabok phatar hakotoni phainai khorok bri luku rogni sago manchakha corona positive Tang salo bihar ni birkhong kholao sokphainai khorok bri passenger rogni report positive sokphaika tabok borokno kaisa hotel isolation no toni rijaka koktoma sawi maka khorok bri passenger ni bisingo khoroksa Myanmar te khoroksa Thailand te khorok ni hinke England ni borok Chin Japan America salchi Korea no khobui kwbangma hakotoro no corona ni manjakmani mari bangi tongo o jorao corona bai choba khlaina bagai kwbangma koklam panda khlaiga kendroni sakam bedek khurjatai klayo mantri bokrok Narendra Modi bo koklam khlaika sakam bedek ni adong rok bai haste te kendro hapangni bukakte saklai rijaka haste o joto birkhong kholao no checking ka hamke khlainani bagai corona bai gdaljak joto raidan no naiklui toni nani bio report khorok